Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapanaw na isyu kan aldaw. Bahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Asens as in 88.31 FM. Si Alvin Yobit sa Tingog nin Barangay. Alright, sige, marhay na pag-aaga po sa Sendo Gabos. Welcome na digdi sa programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw kita ngunyanin Sabado. Pizza 29 na po sa bulan nin Marso taon 2025. Sa pangaran ni dating konsihal Chico Bido, sa pangaran ni RSM Coro Bido dyan sa lado teknikal, yan dyan si Darwin Obido. Kaliwat, ini po ang sindong lingkod amigo sa radyo Alwin Masidalio Bitalwin Double L. Ibahan po tabi nindo ako, sundo kita ng alas 8 nin pagkaaga digdi sa programa. Duman sa mga drivers na kantabay ngunyan na pagkaaga, good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian, get well soon. Asin po tabi sa Gabos na mga nakatutok na ngunyan na pagkaaga sa satuyang programa. Kami naglalaom na nasa marhay kamong kamugtakan sa mga oras na ini. Taday po ninda pinagmamati na anuman nakatibaadan sa sendong mga hawak mintras nakatutok na kantabay digdi po sa 1FM. Alright, sige. So, duro-diretso na ako digdi. Kuha na kita nin 8 minutes. Lampas po ang alas 6 nin pagkaaga. Digdi po sa programa. O, kumusta na po tabi kita ngunyan? Grabe so salgo kan karampanyahan kasubang di. Inot na aldaw po tabi. Ibong-ibong na partido. So, saro. Yaon dyan sa saro-saro untay ni ha. So, saro po. Yaon po tabi dyan sa ano yan? Barangay Dapdap, Sawangan Park. So, saro man po tabi. Yaon man digdi sa Albay Astrodome. Oh, sige. Ano yung tayo dita? Egi ha. Daro-diretso na kita. Digdi. Ibagan sabi ko sa endo de. Ikwanta daw ini. Nata.
Sige. Puwerting kuan, puwerting barakbakan. Ang tawo ulog bahon ano? Urog mo ng tawo ta, mapirakan daning dakulay. Saka. Mapirakan da po tabi nin drodakula ang tao eh. Kaya urog mahon. So Comelec man pon kasudma. So Comelec nagbaklas na kan mga tarpaulin. Duman gani sa Banuan Kandarab nagbaraklasa na. Kaya lang so iba dai man ta. So aram nindo so kalinga po si Congressman Kaloy nagparapagibuyan in mga waiting shed. Ngunyan, waiting shed baga bawal bugtakan. Sa diri niya ito eh. Ibinugtak naman sa diri niya. Iyo sunata da. Iyo sunata da. Alangan man na. Iyon sa gastos. Tapos tayo mula man pubugta kong tarpaulin duman sa may gilid sana. Sabi kan kwat. Dahil mo pagalion yan ta. Ano yan? Dahil mo pagalion dapat yan ta. Ano ba yun? Kay kung ngayon pinagibo sa diri niya yan. Saka. Di ba? So anyway, sabi ko Sendo po, kitang mga botante, ang gigibuhon ta digdi is mag-educate kan mga botante, no? Educate ta po ang mga botante, tangani po tabi na dahil sinta mabugtak digdi sa dahil kita po makapili nin leader na dai tagugustuhon na dapat ibugtak. Sabi ko Sendo po, iwasan ta po yung mga makbas digdi. Mga makbas na maging leader. Di ba? So, anyway, usad-usadon ta na ini, yung grupo po tabi ni kan APG, tapos grupo kan Rosal, nagpahilingan na nin kusog kasuhapon sa kompasa na sa senda po sa inot na salgo kang kampanya motorcade, nagpahilingan na nin kusog. May mga burubit-bit na artista, so grupo kan APG diyan sa Sawangan, bit-bit so kami kasi ba yan? Kami kasi. So digdiman sa grupo ni Kaloy si GC Dibera nakabot. Si JC Dibera tapos mga ta-artist man. Tayo man yan, mostly kasi minsan, pag mga politiko sa nabaga, anyaon dalaga dyan, so mga supportadori sana. Pero pag may artista, yaon dyan sa mga marites. So mga mahilig sa music, tapos mahilig sa artista. Yaon yan dyan po. Nag-iirling. Nag-iirling po sindagabos dyan. So sabi ko ni Sendo po, tabi, siguro, sa puntong ini, po, may magayon man po na nangyari because kitang mga albayano, lalo na sa mga taga-Legazpi, so taga-Tabanwaan ng Daraga, na inaragihan o ngunyan makakapili po tabi kamo kung sisay para Sendo. Sabi ko Sendo, deta pag-urulayan ko niya ng kwarta ang kwarta yaon sana. Tapos de kita mag-urulay kung pira ni tinao. Kung ako ang kandidato, tatawan ko talaga gabos. Malay mo kung itong krinas mo na konsensya pa na nito, so nagboto sa imo, so mga tinawan mo lugod, nagbaraliktad. Yan ang nangyayari ba ko? Kaya puhan mo na kung igwa kang 100,000 na botante, at least tawanan mo an 95,000. Tapos iba dyan leader naman kan sa ibong dahil mo na pagtawan sa leader, ito talagang dahil manaan. Ngunyan, siring man kan sa ibong. Kaya baga, ibong-ibong kon dahil man ka mo nakikiaram bilang leader, ibong-ibong po tabi, igwa ka mo. Yan. Iya po. So, dahil na ako digdi mataram kan, nagtataram po tabi na
sabi nga ni po yung taga-boss, bawal. Bawal yung magtao ka sa nalingkindi, bawal. Diba? Bawal. Because nasa batas yan. In kind, cash, bawal yan. Kaya lang, ako unta man o tabi, na pagdaig kang kwarta talaga pag eleksyon, dihaduhon kang maray. Arayoon yung arayoon po tabi yung kapangganahan mo pag wala ka man talagang kwarta. Kung wala kang kwarta, tumulong ka na sa nata. Sayang lamang kang pagal mo, yogon mo yan. Bako so simple ang kandidato Ano ba nga ni dyan? 2 taon pang preparasyon, antes mag-eleksyon, preparasyon na yan di ba? Preparasyon na yan po, tabi. 2 taon antes mag-eleksyon. Di ba? So, siring man sa nakayan kasimple. Kaya di ba sabi ko sa Indo, kung sasabihon ta po sa komisyon na bawal, sabi kang komisyon ng eleksyon saan man iyan sa taramon man sana. Pagabot po sa Gibo, dahil man talaga nangyayari ta. Sabi ko sa Indo, kung dahil man kipirak, dahil ka man manggagana. Dakulon man kitang butante na dahil man naghihiling kan kwarta. Dahil man naghihiling kan kwarta. Sabi ko rin sa Indo po, tabi, last election, ako, naka-receive man, dahil ko man po, tabi, pwedeng sa yumahan ta. Kwarta bagay yan. Panduwa, makasupog na sa yumahan mo yan dyan. Gustong sabihin, pag sinayumahan mo, abo ka sa iya. Okay, tinaw mo sana. Kaya lang, iniling ko ito pagkatapos na. Tapos na magboto, tapos na po tabi subilangan, may nanggana na, iniling ko. Sabi ko, iyo pala ini. So, mostly kan mga nagtao sa kuya, dahil ko man naboto. Dahil ko man naboto, dapat siring kayan, nagtao sa Indo, dahil nangunan nila paghilingon, taday ka mo matintasyon kan kwarta. Dahil nila paghilingon, isaringon na nindo. Tapos, pumili ka mo kan konsisayan. Gusto nindo po. Pumili ka mo. Ini po, ang kandidato may kwarta. Parehas may kwarta. Di ma-desisyon sa tao, kung kaysay ba talaga sinda. Sabi ko sa Indo, di kita mamili kung sisayan highest bidder. Kung sisayan highest bidder, tabi, pipilion ta, duman nga ako sa para nga digdi 3,000 o nga sa ibong 5,000. Duman nga ako 5,000 ta, dakol. Sala po, sala yan. Day ko kamo sinabihan na day ka magkuha. Kuha nindo gabos ibong-ibong. Pero bumuto ka mo so nasa buot nindo. Na siya po ang makakatabang bilang mayor, siya ang makakatabang bilang gobernador, siya ang makakatabang bilang kongresista, kagawad, kung ano pa po tabi na mga pwesto na pinag-aragawan ko niyan. Siring po tabi kayan, kitang mga Pilipino, igwa kita nin obligasyon na magpili nin leader. Kaya nga ni igwa kita nin eleksyon. Proseso po tabi yan sa sarong democratic decision na arog po tabi sa tuya. So yan ang sasabihan ko sa Indo sa inot na aldaw kan o salgo kang kampanya. 44 aldaw na sana antes an eleksyon. Ano pa man kaan. Di ba? Kumbaga po tabi, ano pa man ngayasan, tapos na ngayaan kinaban. Tapos na ngayaan kinaban, ano pa man san. Bukan? Iyan po an sa kuya na pangapudan sa Indo. Pumili ka mo nin leader na makakatabang sa tuya. Bako so leader na tatabag sa tuya. Iya po. Mga party list, may mga party list na ngunyan. Sa totoo lang, ang party list system tadigdi, magabo kita magmuya, mapili kitang party list. Kung nabo mo magboto sa party list, di dae. Digdi sa tuya, yaon man so 131. 131 ba ya so ako Bicol? Ako Bicol, 131. 131 po ang ako Bicol sa balota. So, igwa man kay saro. So, probinsyano, padarakulan O kung gusto man nindonin makawala, duman ka mo sa anapon man sa mga makawala. Pero ngunyan, dahil naman, actually, yung
makawala day naman pagpapartrubudan eh. Yo, day naman. Konsiseso na katabang sa Indo. Konsiseso na katabang sa Indo, iyo yan. Iyan po ang kaipuhan niya to na butuhan. Okay? Saro-saroon ko na, so grupo ni EPG Kasubanggi, yaon dyan sa nagmisang na, kasarabay si Kong Joey Salceda, si Mayor Pido Garbin, Dominican Ako Bicol, si BM Hisham Ismail, and Mayor Canli Gaspi, tapos so sa iyang mga pagiriba, nagmisa dyan sa Central Pile Aga, tapos nag-motorcade man. Okay? Tapos pagkabanggi, nag-proclamation rally dyan sa Sawangan Park. So grupo man ni Gob Noel Rosal, yaon man sa nagmisa man hapon Central Pile, tapos pagka hapon nag-motorcade palibot sa Legazpi, ang pinanginutan man po yan ni Congressman Kaloy Loriacan 2nd District. Dakulon man sa tawo sa sa Astrodome, Banggi. Tako day man ako nagpasiring talaga, sabi ko sa Indo, abo ko na makuluran dyan kung ano-ano. Bahala ka mo dyan. Bahala ka mo dyan. Ngunyan, yaon man po tabi naman si Governor Noel Rosal, kalaban niya ni Congressman Joey Salceda, Gobernador. Si katugang sa media, si John Alegre, no? Vice Governor, tapos si Congressman Kaloy Loria, 2nd District Congressman, tapos si Mayor G. Rosal. O yaon dyan sa tapatan. Tapatan. So pakusugan na lang din apog kung sisa yan. Pero ang katotohanan, si Mayor Pido Garbin, dahil man siya sa June 30, bako na siya mayor. Kung siya mga gadang mayor, sa salidahan siya. Bako na siya mayor. Siya na po, pag anak ko Bicol ng ganaliwat, nin duwang pwesto. At actually, nasa top 5 na ata iningon yan. Ako Bicol, top 5. 1.92% gayon. So sabihin, 2 seats yan. Duman na siya matukaw sa Kongreso. Duman na siya sa Kongreso, si Mayor Pido. Yan. Iyon ang laban. Iyon po tabi ang laban. 1-3-1 yan sa balota po. Ako Bicol. Okay? Ba? So, abo kong kwandigdi, o maski nga isa sa kuyang mga pagiriba minsan, ano yan, minsan baga sa tuyang mga pagiriba, aram ta po na may apil na kung sain-sain po tabi, ibong-ibong. Sabi ko, ako, digdisan ako. Digdisan ako. Digdisan ako sa, kung sain ako nakatindog, digdisan ako. Bala na nga ka mo dyan. Total, pag konsisay man dyan naman gana, puro ko man amigo. Day ka nalugod po tabi, day ka na mag-react, ngani na list an kwan mo, ang sala mo. Then indo yan ako, as media. As media po tabi. Media kita. Dahil kita, dapat yaong kita sa tahaw. Pero mero, maski sa muya digdi sa radyo, sa muyang management, talagang dapat tumahaw ka. Media nga, paano mo kung naka-appeal ka na, dahil mo man talaga po matatawanan patas na kwan yan. Pirmi ka nang may kwan ka, igwa ka na po tabi nin pagduda sa imo. Bata digdi sa albay, pirmi nang duruda sa media Media ka ngayon ni kwan, dahil pwedeng siring kaan. Kita man na taga-media, dahil kita mag-ako na siring ka yan na media ka kisarong politiko. Bako? Pag napirdi yan, di ba ko ka na taga-media? Sisay pa manan makakwan sa imo. Sa kuya, dahil man kita naglilinig kan sa tuyang sa diri, siyempre may mga bagay man na. Paminsan-minsan may mga tinatao man sa imo. Kas, kung ano-ano. Dahil man kita nagkukontra kayan. Sabi nga ni po tabi, so gusto sana sa to. Pero po, maski tinauan ang kanin kas, dahil man pwede na isasakripisyo mo na po tabi so sa imong pagkatao. Kasi kita baga po, may mga sweldo kita. Kaya nga nipigsusildoan kita kan management. Gibuhon mo ang sa imong obligasyon bilang broadcast journalist. Ano ang dapat? Dapat maging neutral ka sa
Kapag pag nag-appeal ka na, tapos na. Tapos na po unboxing. Di ba? Tapos na unboxing. Hindi ka na. Minsan nga ni Keto, sa Daraga, nag-post ako. Pinost ko po kuan ko man ang ganda ko, may mga kuan man dyan, di ako nagpo-post, share ko lang, kung nag-agi sa kuya, share. O, sige, makasabot man lamang ka mo. Pero personal na kuan ko yan. Pero pag-abutig di sa radyo, dahil. Ngunyan, nag-post ako, nag-share ako, nag-react ng ganso sa kuyang kuan. Ako ngaya, follower mo ngaya ako. Tapos, ngunyan ngaya, bako na ako bilib sa imo. Sabi ko nata, paano ngaya, kuwan ka, piriti ka, si Vic Piriti, mamayor man ngunyan, piriti ka ngaya. Dahil pa nag-eleksyon, sabi ko, media tabi ako. Kung si Simon dyan, ibinugta ko dyan, sir iyan, personal iyan, dayan kasabay sa sakuyang trabaho. Ilingon ko sa iya po tabing, profile, tapos sukuan, anak kabugtak, puro si Baldo. O, gustong sabihin, nagbilib siya gayod na, baka ako Baldo. O, bako po tabi siring ako kaan, bahala ka mo. Bako ako siring kaan, bahala ka mo. Tabako man ako politisyan. Di ba? 26, lampas alas 6, magbabalik po ang programang ini. Todod lang. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong white rose papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom. Tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, igwa na kita nin 32 minutos makalampas an alas 6. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm. Fabcon. Bangong kumaka-bloom, tanggal amoy kulog sa bango ng charm. Charm Babcon with Bloom Fresh technology. Kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumaka-bloom sa charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Boom. Papaya. White Rose Papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom. Puti ka. In 7 days. Oh, yeah, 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 yeah. White Rose Papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White Rose Papaya. Yeah, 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 yeah.
Papaya puti, papaya fast. White rose papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 smart dishwashing paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag smart ang dishwashing paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart dishwashing paste manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Ang ngalan niya, kakambal na ang pagsilbi, probado na. Pagdamay niya sa mga pobre, pagtabang niya, kitang kireda ang masasabi. Ray Braga is tunay ang progreso. Ray Braga is Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhin sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Valladolid, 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 Monsiato sa pag-iwalaan sa museo sa kaibuhan. May prinsipyo, paninindugan sa karangayan maaasahan. Valladolid, Valladolid, Valladolid. Pasalamatan ta po ang samuya pang mga sponsors sa digdi po sa Lintin Activities sa 2025. Pasalamatan ta si Honorable Vicente Baltasar III, Board Member 2nd District of Albay, Dr. Pedro Marciliani III and Family, Bicol College, Daraga Albay, Dr. Maria Luz Tambuina Makasinag, President Bicol College, Daraga Albay, Miss Mary Ann Loques, Bicol College, Daraga Albay. O Nobina to our Mother of Perpetual Health Palan. And pasalamatan ta po tabi and sa muyang sponsors digdi sa Lintin Activities. Miss Evelyn Delbo and Family, Rizal Street, Legazpi City, Tancholing Hospital, Imperial Court Subdivision Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, CEO, William Sons Corporation, Rizal Street, Legazpi City, Mrs. Marisa Amados, Manager, Rawis Enterprises, Rawis, Legazpi City, Mrs. Isusa Miranda, Miss Yela Arnas, City Agriculture Office, Lacandola Drive, Gogon, Legazpi City,
Honorable B.B. Glenda Bongao, Governor Province of Albay, Boklan Pod Center, Elizondo Street, Legazpi City, Mr. Jiritan, Police Brigadier General Andre Perez Dizon, Regional Director, PNP Regional Office 5 Camp, Brigadier General Simeon Ola, Engineer Warren Azotea, District Engineer, DPWH 2nd Engineering District, Legazpi City. Yan po ang samuyang mga sponsors digdi sa Lenten Activities 2025. Alright, sige. Balik ako digdi sa programa. Tamang-tama, Sabado man ganyan. Partner information interns. Okay. Mga interns kan bio. Okay. Ligi ha. So, diretso ako digdi. Tabi. Kanya-kanyang discarding yan an kuan kanya-kanyang discarding yan an ano yun ita garo na kuan so kamera ta daruhin ang kamera ta de na balik ko mga sige ako na nakiling dali ha at pasiramon ta yan okay nakiling so sa kuyan ka okay yan sige yan ayos na yan at yan sundo pa kitang alas 9 po nin pag-aaga alawig pa kitang mag-iribanan digdi sa programa nyo na Sabado tamang-tama Abado man mauran wala naman so low pressure wala naman so pakuha na kasi yung Easter dis patapos na so amihan kaya yun na yan po tabi ha yun na yan anyway so balik kita digdi sa programa po oni ta arat yan Myanmar ba yung kuan 7.8 nalinog Myanmar ano grabe so kuan linog sa Myanmar grabe so nangyari sus Mario si padi pagsiring kayan day ka man ki magiginibo kaan bata military junta an kuan ano naman ini silpo na ini ikuan ko ini nagkolapso ETC Tower duman sa Killing Quick oni ha powerful 7.7 magnitude earthquake struck central Myanmar kasuhapon ini causing the complete collapse of the air traffic control tower at Naypyidaw International Airport so tori duman sa kuan all personnel on duty were killed gabos na gadan according to initial report the quakes epicenter near the city of Sagaing triggered widespread destruction with aviation operations now severely impacted rescue efforts are underway at authorities assess the extent of damage to critical infrastructure nagkolapso kuan so tower gabos na empleyado duman nagkagaradan iyo so kuan grabing kuan ali pati so mga harong ilingon mo pati so mga harong mga Dracula na harong nag collapse ano ba yan
Di kinadakulon so nagaba. Tayo niyan kalaban, maski anharong mo bato, pag tinama ng kilinog na makusugon, talagang maririmati yan. Ganun may mga nakasalbar man, pero dakulon po talaga so nag-collapse. Pag siring kayan, ang nakakasalbar dyan so mga bungalow type, mga bungalow type, tapos mga light material, sana, iyan ang nakakasalbar dyan sa mga linog na. Pero pag ano yan, talaga, mabot po sa 144 na katao ang nagadaan. Susog sa inot na report, tapos 700 plus and injured. Injured po tabi digdi sa ano yan? Yugon mo grabe. Grabe po talaga yung linog. Pigiling ko digdi. Sus, Mariose po. Nag-collapse mga pirang iskalo na building, nag-collapse. Tabi, kuminulaps. Ura ka man talagang kwandigdi. Ura kang kwandigdi, ganahan. Taka. Makusugon ng 7.7. At dyan sa mga nasyonis na yan, talagang collapse po tabi, minadinog mga makusugon. Saka saro-saro na nagtuturumbahan. Garuman sa nabaga so kuan, so papel na kung may oras din trabaho, talagang gulpian magagadan. Oras din trabaho kaya dakol talaga so nagkagaradan. Digdi sa kuan na ini. Anyway, so sabi ko sendo po, siguro po tabi pag siring kay ni an papakusuguntan sa na po tabi iso pagpapangadji tangani na makasalbar kita pag siring kay ning mga bagay na ini. Okay? Yun man sa na importante tabi sa toya. Okay? Yun na yan. Diyan sa Daraga, igpiton man ang labanan, ano? Magpiton ang labanan kanduwa. Si Biyahing Progreso, dating Mayor Vic Pirete, tapos agom kan dating alkaldeng nakulong. Dating alkalde po na nakulong. Nakulong ba si Awin Baldo? Sa kasong double murder, pagkadan kay Bato Cabe, nakakulong niyan. Tapos, ang nadalagan, so agom niya. Pero kasud ma, ini-obserbasyon sa naha, may nagtaram kaya sa kuya, tawra man ako duman, tayon baga ko sa Legazpi. May kuan, nagtaram sa kuya, na dumanda sa sentro, dinumog si Vic Pirete. Grabe, so tao, nagka-traffic because of Vic Pirete sa pirmirong kuan. So saro, medyo maluya. Iyan, so pinabot sa kuya, kasod ma. So pinabot sa kuya, medyo maluya so kuan. Maluya gayud so apil. Maluya gayud po tabi so apil kan saro. Kaya maluya man so kuan. Ibagan sabi ko sa indo, pag ika mayor ka dapat matara-tara ka sa tao. So dapat pwede kang ma-reach. Bako arog kang cellphone na pag urang signal cannot be reach. Iring kaan, cannot be reach. And remember po na ang labanan kan duwag hindi nga nagbabayaan sa rin mga 2,000. Takon kan eleksyon kun di gani nasala po tabi so dalagan kay ito ni dating Mayor Vic Pirete gana pa ini. Di man magagana si Awin. Ngunyan siyempre ta nokdan muna kon ano susala mo. Baka kon mabaliktad na ngunyan ang sitwasyon na di.
Kaya grabe dyan sa kwan yan. Ang mga taga-sentro Candaraga, taga-sentro Candaraga po, talagang dahil mo naman talaga ano yan. Diyan man makusog yung dating alkalde. Diyan talaga yung makusog na dating alkalde. Iyo? Makusog na dyan sa sentro Candaraga. Dahil mo man kwan yan. Pirming gana sa sentro. Okay? Good morning sa mga Draginyo, nakaparehas ko. Tako, mabuto man, pero di ko itataram kung siyan butuhan ko ha. Mabuto man ako. Ang gusto ko po, so, tao na pwedeng pagkatiwalaan. Pwedeng pagkatiwalaan po. Iyon ang gusto ko. Okay? So, pwedeng pagkatiwalaan kang kwarta o kabanbayan, kan, ano yan, kabanbayan po. Onyo. A 30-story skyscraper under construction for government offices collapsed in Bangkok, Thailand on Friday, trapping 43 workers. Police in Bedik said after the city was rocked by strong earthquake. The building in the north of Thai capital was reduced to tangle and rubble and twisted metal in seconds after 7.7 magnitude quake which had its epicenter in Myanmar. Pati duman sa Thailand nagkorolapso building pigigibo pa sana na building 30 story building 30 palapag na building pigigibo pa sa Darwin ano yan nadali marauton man ini marauton man po tabi ini tabi na ano yan na nangyari marauto nining nangyari po digdi hege iya po makahirak sa mga kababayan okay na iyon na yan hirak sa mga taga Myanmar tapos sa kwan ibaga ibaga po sige makahirak po sa mga taga kwan anyway pagkasiring kayan ang masunod kayan po ang masunod kayan kaypuhan na magkuan ano ba yun kaypuhan manggiraray po na magkuan ka mo ano ini gibuhon diwat po ano ini sa Davao grabe so birthday kasud ma 78 o 88 pang 80 taon na birthday sa Davao grabe talaga di grabe yung kuan ege pait sana at yan alas 7 alas 8 po alas 8 palan pagrulayan ta po ining kuan so issue baga kay TBS kay Duterte pagrulayan ta inita tatawanan ta ninin kuan nin pag-analisar na puwerte dyan po i-analyze tayo ng puwerte digdi taan sabi nagre-react talaga sa mga Pilipino si Duterte ngani si Duterte ngani ano yan wala mang kaso sa Pilipinas, warang pending na case i-kwanta.
ipinadarata duman sa Myanmar. Ay sa ano yan, sa Daheg. Pero ngaya si Tebes, may pending case, murder pa, double murder man. Nako. Double murder pero idingon mo. Tinawanan asylum kan Timor-Leste. Bako yung Pilipino pero ta duman nagtago, duman nagpaipli si Kuan. Duman nagpaipli po si ano ba yon? At si duman po nagpaipli tabi ining si Tebes sinurog kan Timor-Leste government i-extradite kan Kuan da in-extradite tinawaran po tabi nin ano yan asylum. Samantalang kita wala man pending case sa Pilipinas tabi na supposed to be dapat digdi pero ganun lang kasimple ipinanauta so sa tuyang citizen. Isipon din do ang nagkaso Pilipino. Pilipino nagkaso. Yung mga nagkaso duman sa ICC Pilipino. Tapos Pilipino man ang nagpadara duman sa kuan. At kung iningon mo sa totoo lang tabi yung ICC actually day man nakiaram sa to. Ang ICC day po nakiaram sa tuya. Day nakiaram sa soberenya kan Pilipinas yung ICC. Kung i-analyze nindo day sinda nakiaram sa soberenya. Sa lain sinasabi na ang sovereign rights nga kan Pilipinas, pinakiaraman kan ICC. No. Hindi ho, nakiaram sa ICC. Nag-aksyon sa ICC, tabi, nagkaso sa Pilipino, kontra sa Pilipino, ipinadara kan gobyerno sa Pilipino, duman sa ICC, duman litison. Imagine na siring kayan. Imagine nindo yan. Sayin baga kita puro takaan. Di ba? Sayin po tabi kita pupuruton kaan. Masakit na labanan iyan. Masakit po na labanan po yan. Kaya ganun baga sabi ko sa indo, garo sa totoo lang, nakakainsulto sa mga Pilipino. Kaya baga siring na sa nakayanan pag maktol kan mga Pilipino siring na sa nakayanan pag maktol kan mga Pilipino ura naman justice system sa Pilipinas. Digdi na nahiling yung kaluyahan po kan sistema kan hustisya sa Pilipinas. Dapat siguro, dapat ini na pagadalan po kan Supreme Court. Siyempre, sabi ko sa indo po, makasupog. Makasupog po sa parte kan judiciary sa Pilipinas na parang kuwan ka mo. Parang binaypas ka mo Para bang nawalan ng tiwala sa justice system sa Pilipinas. Kaya dapat kuwan ini tumar parte. Magtumar parte. Magtumar parte po. Digdi. Tangani na at least yung Korte Suprema masabi lamang na may ginigibo ka mo.
Di ba? Ha? Ayok ka mo ginigibo po. O, siring man sa nakan kasimple. Ha? Siring man kan sa nakasimple po na dapat igwa ka mo ning ginigibo. O. Ege. Yun po yan. Sige. Anyway. Anyway. 1 minuto antes mag alas 7. Orat yan, pagurulayan tayan, ninda, pagurulayan tayan po tabi sa alas 8, din pagkaaga ha. Standby po tabi ka mo ha. DWRL Barita alas 7 masunod.